Unwaith beth fo'n hoedran, mae yna ryw elfen ryfeddol yn perthyn i dywod. Mae Twyni tywod yn ddynamig, yn symudol ac yn newid ar droed y llanw ac ar chwiban y gwynt, ac maen nhw'n ddibynnol ar effaith sefydlogi y planhigion sy'n tyfu arnynt. Mae'r planhigion hyn yn arbenigwyr ac wedi addasu'n dda i'r amoda, ac mae llawer iawn ohonynt i'w cael yn unig yn yr ardaloedd yma. Felly mae'r Twyni tywod yn amddiffyn planhigion prin. O Arfordir Sir Benfro yn y de i Aberffraw yn y gogledd, mae gan Gymru rai systemau Twyni tywod rhagorol. Mae llawer ohonynt wedi'i rhestru fel Ardaloedd Cadwraeth Arbennig. Maent yma yna prydferth yn llawn lliw a bywyd gwyllt, ac er nad ydy hynny'n amlwg i ymwelwyr achlysurol, mae'r rheolaeth yn wynebu sawl her i'w hadfer i'w cyflwr gwreiddiol. Pan fod Twyni wedi sefydlogi fel rhai tywyn Niwbwrch ar Ynys Môn, fe grewyd chwythdyllau newydd, gan ganiatáu i dywod chwythu mewn i'r tir ac adnewyddu'r Twyni, a chaniatáu datblygiad moseg o gynefinoedd llawn rhywogaethau. Mae'r llacia Twyni rhwng y cefnau yn llaith ac yn llawn pryfed a phlanhigion prin fel hwn, sef caldirist y gors. Mae rhai o'r llaciau mewn peryg o sychu, ond bydd gwaith clirio yn nadfer y cynefin. Mae llai o gwyningo a llygredd aer yn caniatáu brysgwydd a phlanhigion tal o'r chuddio gwelltir Twyni tywod llawn bloda. Bellach mae mwy na 100 o ferlod yn brysur nadfer y cydbwysedd. Mae Twyni'n lleoedd ardderchog i bobl hefyd. Drwy reolaeth ofalus, fe all miloedd ymwelwyr fwynhau diwrnod ar y traeth, yn cynorthwyo'r economi dwristiaeth leol heb achosi niwed. Mae Twyni hefyd yn gweithredu fel amddiffynfeydd morol naturiol ac yn cynnig diogelwch rhag stormydd. Felly, beth am ddarganfod a mwynhau'r amgylchedd naturiol hynod gyfoethog hwn.